Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunna TV Togo bengra dezemi de konami sedde labaro. Nodaka bayake a UPC kelemu kana nodaka wonkamu kangbare bike konyozi jingirna bolanu wane. Kideworo lahadi kidena belemu be dizi jamoga artikopi bolan tozununda de nyoze. Jamode lidi dabata wala amfani. Kirifulu doble mbu funa nakere timarangwadi bokore. Ama dan nasese timar ndemo de dane jamo lakari wagoro domi jamo na ma timerlanne boyu bana sese era titawa nabere wagon babana de dare ndemo de da bolan wada batage manna budole deline erage bungulu bida telemu trankwata tegosna IUPC de izachanda de lakari borondo belemu banzolo isoro kumo sese ifuluki davina bana boro beke dekatase dina dono de yasi de bolan wanda Beva lakaru kuna chongra wumbamu baziwe bonjong bola anu watanat dane beledo bambasna lakari bike babezi bonyozi bada alamiri ngini bitabla naru katas ini yasi titanzisna dede bola anu wandane isuru kuboni ifu bawi asiri bike ikitiri dadandana ichelida dana kwata dede yabudi ama icheda na imo ekpoda lahadi kingemu timara dage doyu dugubya na bere basul betilo mbara kwata bagazna timara dina dede lamne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kobi Allah jirma Allah. IUPC Allah jirma Allah. Umbabezi basuso wana. Atukpo jala. Madase do ala tambata mroazira bata. Atukpo jala ba urenki midayira tale. Tami musu midanja baya midayira. Mitinga mizole iso joge. Ama singina dozole dile bayana ko bereng batayu batale sidang batade ko kardana sowro ko bana etendano ni jirman det marada sowro ko bana dan zuloi adin ba dera be de lair na malwanda ne solo ga para soche dana sowro ko bana yele bonna mo agili weche sowro ko bana yele darda ala de wakata da la sok boda wanjanda bonda na kalmatu shahada ko bra la jirmala kidin landa ga de geyu di char radde de chada drondan jalazuwon bena cheroro du na cheroro du yudu ko gore soka fadada were chukoyo no wono danje fulo talle bugo jodane ba ni le kun kare de charra de dan do chuko dan zina bala umba bombo bongo nyozene meze me bosse dio dinina da matan alheri assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jamo tewe ve wombala fie wendi wombala fie wonyona isola da katare dogoni stende de bolani da so bakonyo bolani so rukone do albarka deze ko bure bagala kidim bokona baraj kukuwa na bara ma so rukone do albarka iso fara albarka denze de den ba dera isola wa gafara so shedana wa akuron do se koda wenjenda ekwanda na kalmatu shahada da du gore kana isawru ko bane wala azki dan ze ko bre malwan ba wotogo ba gana ba bali banga zanada na isawru ko bane do albarka be de sona lero yele dan ze ba weni so do albarka de TV sonna iso ko rondo ba paz dake TV sonna bang ber da zulu den jelik iso do albarka ko roze. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kadane deze jama malwamba wimba baranga be wuli sida ka banna dane sowru ko boni ferba wona ali heri wumba baranga pay bege bandula kare wumi tabege IUPC rose wumi tabege malwande de pa bizna dane sofra wali heri kada deze de limamwa wumba baranga pay bege abege lololu bay bam verin jama na bakonne actuellement jama wuzulu ki pa dans la cimetière numéro 1, numéro 2, c'est numéro 3 daga doble. Donc 3 que d'année à des bêtes, mais ouais, badé, to courmele. Dans de malomba, ba venetine, so urkubon cinéma brosé, so urkubon yele beveze, so urkubon yele ba venet arjana de farmada. Beka so urkubon ou mamanga pay, bege, bando, bede moyen wa. Il doit l'idée, des bons matériels au bangamon. So urkubani faro ali heri de ala kididi dana bangalan kidine so urkubani faro ka zombe ka so danja du min gara janna so la kede ko jow assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Muni masu aikin IPC muna aiki yau muna cikin makabra numero 3 yanzu abin da muka bukata IPC na bukatar taimako ma kayan aiki da motoci
yanda za mu samu muna doka mutane muna zuwa aiki saboda shi muna ba da gaisuwa zuwa malamin Togo baki daya da sarakai Togo baki daya binisirori baki daya a yi hankuri a taimaka ma fi sabilillahi a taimaka muna IAPC kayakin aiki in kun ji bakin mu muna ba da gaisuwa zuwa malamai Togo baki daya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Okay. Mi le dogbe na association ko yana be IEPCA wa we na egbe ben keke mi amite va fie mi va lo ma obe nuke be dona mi dare parce que egbe me wala te po amedo le jibo la va on te le va on ma te va parce que o le do amedo on to cha o le di over mi le dogbe na ma obe e wo mi va à la fin en bonne santé mi odo mi pas en bonne santé inchallah et doit aller donc mi le dogbera mi le yo communauté musulmane be on est jawagba ola gogo association ko na be IEPCA on est do alors les wa be et do menen de pepe ensemble mi akpata mi ate communauté musulmane de pepe la te salam alaikum tawa apalana soso na bia maseme yo ena na dundoro to polan ro ade dikope numéro 3 de polan ro to commence tout dans polan aha bureau AIEPC te groupe comme na donc tatna to polan ro to na patna to komaro na era hura polanda palaso moya raga to dana hai to so se patna bro posang pujo mbala ko bro esokulu paro to pawe pada tasla pombo eso yele ya ho ya wasita palage eso yele to papdera o figa na e papdero eso ko na butero ha pasna bureau AEPC pasna we. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bonjour, bonsoir toute la famille musulmane. Aujourd'hui, nous sommes au 4 septembre 2022 qui correspond au 8 Safar 1444. Nous sommes au cimetière numéro 3 d'Adetikopi, organisé par l'association AIEPC. Vous allez voir la façon dont les travaux ont avancé. Que Dieu bénisse tous les donateurs et les donatrices. Nous remercions tout le monde, ceux qui viennent travailler physiquement, ceux qui interviennent financièrement. Que Dieu récompense chacun d'entre nous centuple. Sinon, vous allez voir la façon dont les travaux ont avancé. C'est par la grâce d'Allah subhanahu wa ta'ala que Dieu nous tienne assistance. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nous aimerions l'aide de chacun d'entre nous parce que là où l'AIEPC est en train d'organiser, ce n'est pas uniquement les cimetières. Nous travaillons au niveau des mosquées, des hôpitaux, des orphelinats. On entretient tout. Que Dieu nous tienne assistance. Ok, nous sommes ce matin au 3e cimetière musulman d'Adetikopi. Et vous-même, vous constatez que le travail est en train d'évoluer et nous invitons tout le monde à assister à l'AIEPC. Ce matin, nous sommes au 3e cimetière d'Adetikopi avec toute l'affluence sur l'appel de l'AIEPC pour l'entretien des lieux saints. Alhamdulillah, Rabbil Alamin, salatu wassalam ala Rasulillah wa ba'd. Et dans ce courant d'eau, ça m'a donné qu'il idima de gobi wumba so courant d'eau wambo boros dans des Chine dans ce courant d'eau, ça m'a wagalé. IPC détiment d'amele. Et dans ce courant d'eau, ça m'a dans de ça sadabata. Benabede ko joni benabede ali herwa na tambeze fera ce courant d'eau. Yere de zang so courant d'eau. Kada basta zang tibi sunna do ko kilanda tmerindna. King basa di bizantana. Dans le courant d'eau, qui déroule qui besoin so courant d'eau et la date de Qatar. Dans ce courant d'eau, sans d'abata, de casser matin bata. Dans matin bata. Bien dans le courant d'eau, c'est sola à l'héri chileda. Bezama au cran pata qui brachina. Mais de quelle borga banja soda que c'est mauvais. Le so courant de faire baoui. Car lant merde na sofra wali. So sote que lant merde na sofra wali héri. Sobona bizanda, sobona que bizanda. Tibu sunalo dans le courant d'eau que da la fia. Que da la fia. Que da chaure. Le musuwa chalkena avec be nada se courant d'eau so la que de bengra alhir da batayu de kasa ngata bata alhamdulillah assalamu alaikum no jo musulman ma ubia baye emi o meteye o ma baye Muhammad Mahi na kiye awa no société akpini IPC société ayeni agban yiya atese jingiya ide ise ono wa ena se kan ya no ya na wa mini awa no eyi eketa 3e cimetière ne awa ATC ete awa ATC ndebe akpe kaluku
ben ne kotuko wa bi zaka bi wa tani on kan olo asan ne e ke tu ka se zaka ka pour financer IPC ni ijo wa kotuko lo luwaju emi ati ometemi Abdul Kabir na du omine eni be abekal ko o ma jo musulmi gubi guruguru e se su ni e pedeti IPC nno ya ka boligbo c'est parce que manto ya moi manto akọ ni a lo duwe manto ya ni o 26 place awa no e manto la ko awa no nkan guruguru na ya moi mini bobo ya se jewa bobo ya aya mom ya nkan sadi ka wo gbo san nanu wa office zakat fo IPC bi ko te se onigbo bi eyi Nurudini afa wa Nurudini be mu owo lo fún Nurudini isa Allah ni owo nko to ndo IPC o akiye o ma mizimu igbaye gubi guruguru akiye o ka boli guruguru ate malegi guruguru akiye o assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ẹ káàárọ̀ gbogbo ẹ̀yin ọmọ ìyá wa lọ́kùnrin lóbìnrin lọ́mọ kékeré lágbàlagbà aki onílé akálejò ake gbogbo tíjẹ Yorùbá lápapọ̀ nílùú Togo especially nílùú Lomé níbí. Ẹ dákun àwa à ń pè yín sí àkíyèsí pàtàkì kan ni kí ni àkíyèsí tá à ń pè yín sí ni pé eri tẹ́ mùsùlùmí ó bẹ̀rẹ̀ láti eri Lomé níbí títí tó fi dé Sẹ́kánsì àbí ilé àwọn ọmọ òrukàn ni àbí ilé àgbogbo àwọn mọ́sálásí ni iṣẹ́ táwa tá a gbé lọ́wọ́ tá à ń ṣe nìyẹn. Ẹ dákun ẹ̀yin ọmọ ìyá wa nínú ẹ̀sìn Islam ẹkùnrin ni obìnrin ni kò bá jẹ́ ọmọ kékeré kò bá jẹ́ àgbàlagbà ni tí ẹ bá ní agbára gbogbo agbára t'Ọlọ́run bá fún yín láti pé kẹ́ fi ràn wá lọ́wọ́ fún gbogbo iṣẹ́ tá à ń ṣe yìí à ń pè sákèsì kése gbogbo alẹ́ fi gbogbo agbára wa la lè filẹ̀ la lè máa fi ṣe gbogbo iṣẹ́ yìí àmọ́ t'Ọlọ́run bá fún kálukú lágbára pé kóhun náà máa fi ràn wá lọ́wọ́ à ń pè yín máa ràn wá lọ́wọ́ ẹni tí ó bá sì ní agbára láti pé kóhun náà máa jáde wá ọjọ́ ọkùnrin ni ọjọ́ obìnrin ni kẹ́ ẹ máa wá síbi iṣẹ́ à ń pè yín ni gbogbo ìrànà wà ń bẹ Haúsá wà ń bẹ Kòtòkòrí wà ń bẹ Záwá wà ń bẹ amẹ́yìn ọmọ ìyá wa nínú Yorùbá ẹ fà sẹ́yìn púpọ̀ àmọ́ rí yín lọ́fà tá à ń fi ṣe àsìkò yìí tá à fi ń pè. Ce que mon collègue vient d'exprimer à Yoruba veut dire que nous invitons vraiment tous les musulmans, les musulmanes, les femmes comme les hommes. IEPC vous invite élargement. Nous avons les parties des femmes qui sont les mosquées et les cimetières pour les hommes. Donc c'est pour cela que nous vous invitons beaucoup de contribuer dans le chemin de Allah Ta'ala. Que Dieu nous donne assistance. Ici, nous, les membres du bureau de l'association islamique pour la gestion des cimetières musulmans, nous sommes venus pour leur apporter notre soutien et notre accompagnement dans leurs œuvres vraiment très salutaires pour le repos et pour aussi la propriété du cimetière musulman. En fait, nous avions vraiment beaucoup de problèmes sur notre site, ce qui concerne la profanation. C'est ce que nous avions remarqué aujourd'hui. Dans le couloir, au fond, donc, comme le cimetière est tellement très grand, un cimetière de 10 hectares, donc les gens vont jusqu'au fond là-bas pour profaner les tombes. Nous allons prendre les dispositions pour la sécurisation de nos tombes. Qu'Allah nous préserve, nous demandons l'assistance et l'appui de tout un chacun de nous pour mettre la main sur ces malfaiteurs-là. Qu'Allah vous récompense. Sunna TV Togo wana sese deke tembia au kutukulori kede timaraga bege. Bolanda de nyonze jange biyuze na kuno bawinki malwani ndoze. IUPC de izachenda na tondora belemu benzemi na wumbimu mezna bembe timaradna de sulkina beke banzolo isoro commencer se ifu bawi de timanda asiri ngene bete bela abege chiri bembe badasi bololo be fere mesese bomboze bolan na trude nyonze na ebezi ekazana bembe. Sunna TV Togo bengra chinjege dansing bedamana seditna tide labaro. Dansolo isoro commencer se ifada alafia beke ifada kujunini ba satengenta ikiti dede adandana bembe dulinya ila kazo lahira ila kazo isoro kwan ikiti dede ichelida. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunna TV